Shalom. Horas madihita amang inang. Ada orang setapuka par mingguota di pukul 11. Martang yang nahohom mahita dengan natabe. Amin. Mari de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mau palangit dohot tanoon. Amin. Nungati buhian di ida rohaku Jehovah, ninna ibana do, haholongan saleleng-leleng na hubain makaholongi ho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan. Sailehon jala patubu madihami haporsiaon na sitong. Tabay mahaporsiaon nami ganup ari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangasi. Asa holong roha nami diho. Dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimo na mangolu. Asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Sayoloy mapangiduan nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari de mahita.
Mangihon hamuma patik ni debata ima patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang ahana di banuat gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaon. Manang tugana-ganaan. Mangido hangoluan siani. Jaladang jadi oloan begu. Manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan. Homitan. Ido sahatna. Rak mangido gogo mahita tuadopan ni debata lahu mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombartu patik mi. Amin. Mari de mahita. Tatopoti madosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Podo patupahon hasesaan di dosa di hami halak na dangolon. Marhite anak haolongan ni roham. Saya sima roham di hami. Akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohan nami. Bain hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asehot rohanami marhapor seahon. Lahu manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabi pelean na mangolu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosata. Isebe mangulahon akan napinilit ni debata. Debata do mamitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus donong mate. Alai dada holan i. Naung mulak mangolu do. Jala disiamun ni debata do ibana. Mangodihon hita.
hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari demahita. Epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Jeremia 20 mamuka sian ayat pitu sahatu ayat 10 tolu tajahama margati soring dihatai ho au ali Jehoba jala olo au hataanmu gumogo doho sian ahu jala monang doho hape gabe sirehreon ahu ganup ari tung saluhut nasida mangarehe ahu. Jadi di kuma dang betari ngotaku ibana jaladang be ahu marjamita marhite-hite guarna hape gabe songon api na marsigorgor di bagasan rohaku huhilala tarhurung di bagasan holi-holiku sihol madate ahu manggotapotapi hape dang tarbahen. Alai Jehoba doma dongani au songon ulu balang na begu dibaheni iko tarsuladit akan namanga lele ahu jaladang tagamon monang murak situtudo nasida tahe aidang mardohar nasida hahuragon nasa leleng ni lelengna naso tagamon lupa mangonai tu nasida. Marede mahamudi Jehoba, puji ma Jehoba, ainunga di palua ibana todi ni halak na pogos, sian tangan ni aka parjahat, ido sahatna, martua donatu mangihon hata ni debata, jalan no peopsa, amin. Marede mahita. Oh
tidako ma haporseotai songon na hinatidako ni dongata sa haporseaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siato di parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal lo ibadah di hau penor silang na tua tu banotoru di gitanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibadah pemamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di to di parbadia jala adong sada huria nabadia, huria topan nyala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangolu sogot dangi halak naong mate, dohot dia ngoluan nasora suda. Amin.
abigema minggu ikting di minggu ta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu 25 Juni 2020. Goar doho tobik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu patuluho duk trinitatis hasitulu sadan ni debata. Topik minggu mangihuton Yesus jalan amorsas silang. Napaduahon titik perbagason, titik paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pardonga saripeon, Andri Tupa Armando Sitanggang, anak Niamata Horas Sitanggang, tubuh ni Inata NS Dormina Boru Naibaho, ruas ni HKBP Resort Jambi, Distrik 25 Jambi, alamat Jalan Insinyur Hajuanda Jambi, Dohot Orwana, Hana Romatua Boru Siahaan, Boru Niamata Oluan Siahaan Nahinan, tubuh ni Inata Duma Boru Sitorus, anggota ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Sian Sektor Gang Opak 5, Pamasumasuon Kamis 6 Juli 2020 di Gereja HKBP Resort Jambi, Distrik 25 Jambi. Patuluhon ruas Napida. Mulai sadarion Minggu 25 Juni 2020 nungga pida keluarga Marolop Alfred Nainggolan inangi Linda Sortauli Boru Malau dohot 2 dak danak. Pida huria tu HKBP Gading Serpong Resort Serpong Distrik 20 Sada Banten. Paupaton pelajar sidi khusus mulai Minggu 10 Sada Juni 2020 nasalpu nungga dibuka pendaftaran tu perguru malua khusus ruas ni HKBP Sutoyo dohot ruas sian luar ni HKBP Sutoyo naung marumur 20 tahun tu kijang pendaftaran ditutup tanggal 30 Juni 2020. Napalimahon retret pelajar sidi Rabu Kamis 20 Juni 2020 pelajar Sidi HKBP Sutoyo akan melaksanakan retreat maringanan di Grand Pesona Hotel Bogor, Jawa Barat. Nah didampingi panitia Dohot Padita. Napaonopon maka tidakon haporsiaon Minggu 2 Juli 2020 patupaon ni huriat tado acara maka tidakok kaporsiaon tu akka parguru malua ima di ibadah jam 10.30 WIB. Ibadah jam 11 WIB dipahatop masuk jadi jam 10.30 WIB. Duk sidung ibadah diuduti pelayanan perjamuan kudus tu nama katidakok kaporsiaon. Natoras dohot keluarga. General repetisi Manang JR di Patupa hari Sabtu Sada Juli 2020 pukul 10.05 WIB. Papituhon pertangyangan sektor di gereja Kamis 20 Juni 2020 patupaon ni huriata do pertangyangan di gereja mulai jam 10.30 dohot live streaming tu ruas na di sektor-sektor asa Roma dohoti pertangyangani di gereja Manang live streaming. Disosoi tu paduan suara HKBP Sutoyo mangisi kor di pertangyangani jalabui ma dikoordinasihon tu amang padita ambarita. Sabtu Sada Juli 2020 patupaon di huriata do pertangyangan di sektor perserahan. Nama kasuhuto pertangyangan ini keluarga calon situa J Sigalingging Boru Ambarita mulai pukul 10 WIB sekaligus memasuki bagas naib baru alamat Jalan Anoa Raya Blok A10 Bekasi. Napa waluhon persembahan syukur bulanan Minggu 2 Juli 2020 di sude ibadah papungo peliat tujulun ilanggata dohita marhite amplop persembahan syukur bulanan
tuhuria lasmarohata pasahaton piliani. Pasiahon pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo. Hari ini Minggu 25 Juni 2020 Dewan Diakonia melalui seksi kesehatan HKBP Sutoyo telah melaksanakan pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah dan tensi, dan pembagian vitamin, dan pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dan asam urat. Sehat bersama Apotik Roksi sesuai surat proposal yang diterima Gereja HKBP Sutoyo dari Apotek Roksi. Hari ini Minggu tanggal 25 Juni 2023, Apotek Roksi akan mengadakan pemeriksaan kesehatan gratis pada ibadah pukul 8.30 doho pukul 10 sada WIB. Seluruh jemaat baik muda ataupun tua boleh ikut pemeriksaan gratis tersebut dan akan ada konsultasi dari nutrisionis manang ahli gizi. Pasapuluhon pembentukan panitia jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo. Senin 26 Juni 2020 rapat pembentukan panitia pesta jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo mulai pukul 10 sia WIB. Disosoi matu sudi ruas nama jalur undangan rapati asaro sudi parhalado partohonan perwakilan sektor sada siat 25 kakak, perwakilan setiap kategorial tolu halak, perwakilan setiap paduan suara 1 halak, panitia pembangunan undangan secara personal. Pasapul sadahon partisipasi ni ruas tu pembangunan disosoi ma tu situa sektor asa dilanjutkan pembagian formulir dohot pengumpulan formulir partisipasi tu pembangunan. Nah 10 duahon sumbangan di jalo sumbangan sian paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo bunga altar Minggu 25 Juni 2020 tolu hamolateo di ulang tahun 44 tahun paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo. Laho pasikopo titingon boy mata caha di titik cetak dohot di barcode naung disediahon huria songonima sahat di titing di mingguta sadarion. Tabigema paduan suara Ina Kamis.
Marede mahita huhut tapasahat pelean sada A sada B di bagasan lasni roha. Marede mahita.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madita saluhutna. Di hamuna damang dohot dainang. Hatani debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion ima di minggu patuluhon dung Trinitatis dienet doi sian buku Matius bidu 10 ayat 32 satrodi ayat 30 sia. Matius bidu 10 ayat 32 satrodi ayat 30 sia. Tapai hutihut ma asa hujahau kami. Ai ganup nama katidak konau di jolo ni colma. Ido hatidak konokku di jolo ni damang. Na di banua gijangi. Alai ganup nama swada honau di jolo ni colma. Lau swada honokku doi di jolo ni damang. Na di banua gijangi. Unang ma diri puro hamuna, nama buat dame au ubahen naro tu tanoon. Dada naro au mabuat dame, tung podang do. Ay naro do au pabadahon anak tua mana, boru tu inana, parumain tu simatua na boru. Jalatung dongan na sajabu, gabe musuni jolmai. Na humolong roha diamana manang di inana asa diau, dang tamai sisiaku. Jala na humolong rohani anakna dohot di boruna asa diau, dang tamai sisiaku. Jala naso mamorsan silang na tuibanay, laho mangihut tonaw, dang tamay sisiaku. Ay namarhamolhon nguluna, nguluni ido na magusugot. Alay nasumeahon nguluna alaniaw, ido jupangan ngulu sugot. Di sido sahak ni turpuki. Di hamuna kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Asa umura lapatatta padoha di turpukon sa sitong na ikosikopdo jahaota di Matius bidu 10 mamuka sian ayat sada. Sahat rodi tu ayat 42. Asasiani taboto ahado si bocirina. Dia do si alana. Ubahen na tubu padohan ni Tuhan Yesus na diturpukon. Alani di Matius bidu 10 tung takasdo di paborhat Tuhan Yesus akasisianna. Laho mabuan sada barita. Patolhason sada barita. Ima taringot paboa nong songgop do harajaon ni debata. Jala di paborkat Tuhan Yesus akasisian nai laho mabuan barita naulii pasahat to nakabaritai molo di dok ibana di ayat 10 di bidu 10 husuru do kamu songon biru-biru tutonga-tonga ni akka babiat.
na marlapatad doi amo nakadongan, ia kasisiani disuruh laho mamaritahon barita naulii, dada tua kahalak naung majalo Kristus di bagasan goluna. Dada tuinganan na sonang. Alay di paborgat Tuhan Yesus akasisian nai, tua kaluat-luat yang penuh dengan tantangan, jalan aboy, gabe mangai nasida hinorhon ni, laho mangulahon ulaon parsuruoni. Dang namura kape, laho patolasoni, ala niyaha, ala di boto Yesus do, matsay maoldo rohani jolma, laho majalo, haroro ni Jesus, tutonga-tonga ni Portibion, tarlumobi may dame na binuan ni Jesus, tutonga-tonga ni Portibion. Alanitong takasdo, diajari, dipodai Tuhan Yesus akasisian nay, asa unang adong dinasida keragu-raguan, laho, mardalan mamaritahon barita naulii. Asa unang gabi mudur na sida siya tongadalan. Supaya mereka jangan tarik diri atau menyesali setelah mereka berhadapan langsung dengan orang-orang di dalam pemberitaan firman itu. Jadi rikodo dia kasih siani komit. Rikodo prinsip yang bulat. Asadang boy songon nidok ni akan namadok golom ria-ria majalo ulaon parsuruoni. Asadang boy laho mangulahon ulaon na pinasaha ni Jesus mendua hati, malang setengah hati atau seperempat hati. Alay kopuldo roha hibul laho majalo huhut mangulahon parsuruoni. Ala memang ikon ado panasida do tantangan, ado panasida do parukilon, bahkan dibuli, bahkan ikoboy ado panasida sahat tuna aguan hosa nasida, alani barita naulii. Alanido tung takas di dok Tuhan Yesus, tua kasisian nei di bagasan turpukta, di mingguta sadarion, na parjolo na neng dokonon na, asa unang ma suadahon Tuhani di ngulum. Molo dia 32, 33 di dok, ay ganup na makatidak konaw di jolo ni jolmay, ido katidak konokku di jolo ni damang na di banua gijangi. Alay ganup na maswada honaw di jolo ni jolma, lau swada honokku doi di jolo ni damang na di banua gijangi. Hati do molongulut tahun di swadahon. Hati doi. Totua dong do si bociri. Molo di swadahon dongak kita. Adong do si bociri molo olo kita mas swadahon halak na asing. Hati dora sahalak na toras. Molo di swadahon yanakon na ibana dang natoras na. Songonido nang sebalik na. Hati do pakilalaan ni sada yanakon. Molo masa siyan natoras na maswadahon ibana naso yanakon na. Begitu sakit akadongan. Alanita kasdo disosohon Tuhan Yesus akasisiani asa betul-betul nasida berkomit untuk melaksanakan tugas. Di dokoniba nama ganup nama suada honau suada honokku may di jolo ni amay.
Jadi borak do. Bolo masa nama suadahon. Hacik do. Hacik do rapar kilalata son halak Kristen. Bolo di suadaho Kristus kita. Di jolo ni amai. Tarlu mobi mai di hari hukum sogut. Rohita du jauh-jauh di hari hukum sogut. Di dokot tuhatai dakutadai. Hacik dora. Alani nengadong do di bagasan ngolutaw namun nakadonga songod dia do kita. Nagabe si huton Kristus. Natargoar gabe halak Kristen si huton Kristus. Bohado kita di bagasan ngolutaw. Molo sinukur rasya julon. Heado manang jok-jok do di suada ko Tuhani di bagasan ngolung. Heado manang jok-jok do kita mas suada ko tuhatai di bagasan perdalanan ni ngolutaw. Adong do hiya masa di hutan nami. Adong do sada keluarga ya amat tahun macai marsitutu do mengutop punguan. Di tonga-tonga ni huria. Alay somal do bolaka parpunguanon marguru sebor ngidon. Nang dihitaon nang di Bonapasugit sebor ngido kaama alanya karso ni ulaon. Ala sejok-jok do amaton terlebak mulak. Jala satu nabagas borngin. Ahamay dokon inatay. Tu amatay. Buasa pola mulak ko. Torin na rutong. Idi si mahon yang modum. Inna. Ala ni muruk ni na tono lo do gabe sa idok. Usukum majoloho nasiak ni homangan. Torin na do. Ay boy do siya pungwani homangan. Naneng dohonon nakadonga siya padohani. Secara tidak langsung ay suada honimana Tuhani di bagasan ngoluna. Siya kanakan hadirion ni bana do natuk mabay ni bana mangolu. Siya kanakan hola nakana binoto ni bana do mabay ni bana. Boy, mangan. Ido penapola, ido konibana, enasianido homangan. Ima contoh salah satu maswadahot Tuhani. Gudang do perana taulahon di bagasan ngolut tahun na maswadahot Tuhani di bagasan ngoluta daftar rok kamu manongani tangya ko kamu matutuhani makusala mahamu. Alanya ay bolota swadahon ibana hita pe swadahonon na do. Alani bolo naing may huton Kristus sita di tonga-tonga ni ngolut taon di togi do asa unang olo hita maswadahon ibana. Alaneng manotok kita makaporsiay may huton ibana bahwa dia adalah Tuhan yang penuh dengan cinta kasih. Jalaibana do na manarihon akan narikot di tonga-tonga ni ngurut taon. Napaduahon na neng dohonon na di bagasan turpukon si buat dame do halak na makamonakon na sa parukilon. Si buat dame do halak na makamonakon na sa parukilon. Alehujaha majolo ayat 30 pak 1 ayat 30 nomiate. Unang madiri puro hamuna na mabuat dame au ubahen narotu tanoon. Dada naro au mabuat dame tung podang do. Ay narodo au pabadahon anak tua mana. Boru tuinana. Parumain tu si matuana boru. Jalatung dongan nasa jabu. Gabe musuni jolmay. Molo somanat hita mangalapation. Totudo honotaro. Ay si buah kaguturod do Tuhani. Ay napabada-badahod do ubay naro Tuhani. Tutonga-tonga ni Portibio.
Sa sitong na ro tuhatay nang nagabi pabada-badakon. Ro tuhatay tutonga-tonga ni Portibio mabuat dame do tuhita. Asa mardame jala sonang rohatta di tonga-tonga ni ngoluton. Dakya di halomo hodde bata, dakya di halomo ni bana, asa guttur hita, asa marsuali hita, asa bertengkar hita. Na pinarsitta ni debata, disuru Kristusi, tutonga-tongata, asa tajalo do dame na binuan nai. Ima dame na sumurungi. Alani bahasa di Tuhan Yesus, padohan naon. Ahado alana ubah di dok tuhat tay songoni. Nanang dokonon na dihamuna kadongan asa unang kinorhon ni kekerabatan parmudaroni gabi sudat hita laho patuluson sakap ni Tuhani. Ay pasti ido na siring marsoal ati bapana o makna ianakon parumain odorana juk marsoal di ngulutton. Ay mono marbadai hita tu tetangga mabiyar do hita. Aha epekna. Alai bolo parumai kusimatuan boru dang mabiyari mangalo. Manang mabadai. Odo nasai ura marsoali. Alai dang dohonon dang nagabi dang nagabi di pagutu hita. Holong dorohan itu hatta itu kita. Alai di boto Yesus do, manang nasongod dia kita. Di boto Yesus do, songod dia, rohani jolmay. Ay di boto Yesus do, ukolong do, di jolmay, ngoluna, siya di tuhatay. Iro tahe, molo di suku kita nuaing, ukolong do roham di ngolum, daripada tutuhani, akadu halus. Pasti do honota, ukolong do pero hatta di ngoluon. Alani gudang aspek-aspek mga batihita, laho mangihuto Tuhani. Gudang do na ng mga batihita, asa unang gabi, tulus sita mangulahon, parsuruon ni Tuhatay di tonga-tonga ni ngoluon. Aw sugarina majolo, toho ari minggu, roh hula-hulat ta mabosi panganon databu pasitan ng borha marminggu ngayolo ni pitui ahado aksita ahado si patupota dohonot ta do tu hula-hulat tay ijamu mamu raja nami jolo marminggu mahami dia do si hula-honota dia do si tadikonota apalagi binoto angur keluar uap ni si panganoni songon na angur right torolo do to mabudo pe hari minggu hita mar minggu ujabu majolo hita nakok arawolo do songoni ate boy do rai ala ro hula-hulai jadi ning dagrohonon na boy faktor-faktor na terdekat di tu hita ido boy mga bati hita laho patuluson parjupangat ta do debata alanido benda di dokon dang nagabi marsuali, dang nagabi berselisi na ng dokonon ni Tuhan Yesus, alay buhado kita, madjalo mangihuto Jesus, songon hala Kriste kita, asa unang adong faktor-faktor na asing mga bati kita. Ay mono salileng magdiabati akka na jonok tu kita ido pe hita, laho padapot to Tuhani, laho mangulaho parsuruon nai, ikodo. Terjadi sesuatu di tonga-tonga ni parsaurata. Alaniak kadongan, ido belo di dokope, holong dorohani de bata di hita holong. Nama buah podang duawin na, ala di boto do, humolong do pero hatta siyan digoluta daripada tutuhani. Ilbolotong songon na koras pe padohani, memang ikot terjalo hita doi. Ikot terjalo hita do. Taringot tupad dohani. Alay di konteks niya Kristeno da parjoloy siguton Kristus ala moldo. Boido amatay. Gabi membuka diri laho mangihuto Tuhani apay natay dang dope.
Boido yang akan membuka diri menjadi murid Kristus alai na torasna dang dope. Sarupa doi halak Batak nagabe tu Kristen mula-mula. Ate dang saya sudeo lo tardidi dope gabe halak Kristen alai berangsur-angsur doi. Berangsur-angsur. Hira songonido di konteks ni turpukon. Alanido bena didokon Tuhan Yesus saya songon na sebuah persoalan ibana alai na maoldo hita majalo damai jala jot do hita ukolong rohata di ngoluta daripada di parsuruoni alani asa unang masa songoni dia kasisiani asa bulus rohana sida unang ipikiri anak konna unang ipikiri ripena unang ipikiri parumenna alai bulus ma sisiani borhat laho mamaritahon barita naulii. Di hamuna damang dohot dainang na parpudima. Didok dison manuhuk silang. Sudedo hita mga tusi bolongan didok silang itu adalah hal yang memberatkan. Sudedo hita memahami. Jala sudedo hita dangolo manuhuk na borat. Apalagi nung lilik kita di parserahanon. Dang tolak behita manuhuk na borati biate. Anggo di bona pasugit, anggo saguni emay tolak dope manuhuki. Molohita nung disonon dang tolak be. Seakan-akan semua orang akan menyisihkan beban yang berat. Apa di sok kondison ikom manuhuk silang. Ahado silang na nang situhota. Ido kadongan. Boy do nagabe silang dihita akan nasolhot tuhita mga bati hita. Laho madapot to Tuhani, laho mangulahon nasa parsuron na silang naborak doy dihita. Songon na udok ko ni, ise do tadi konot ta boloro hula-hulat ta di hari Minggu. Ise do dapot tonot ta, moloro hula-hulat ta di hari Minggu. Silang doy, dihalak Kristen, naung manghuton Kristusi. Silang naborak doy. Alanido, molotung macetakas, didok di bagasan di topik ni Minggutta, sadarion, mangikuto Jesus jala mamorsan silang nang togi honon na dohita kadongan asa mangarade hita bolo halak Kristenina nang dohonon na dang holat tabu-tabu na disi bukan hanya enak-enaknya tetapi harus bergumul berjuang di dalam imannya manuhuk silang ima bohado hita asa tulus laho madapot to tuhatai mangulahon nasa parsuruan ni tuhatay di tonga-tonga ni nguluta di Siganupari. Mengikut Yesus dan memikul salib, muradoy molo diodjar sian roha parbagasan, alay borat doy molo totong do pehita, say humolong rohatta tuak kana adong di tonga-tonga ni Portibion. Laus ima na tinugutoguna, di bagasan nguluta di partikiano di amuna kadongan, asa taparade madirita, laho mangiguton Tuhani. Taparade rohano pikirata, unang golom ria-ria. Jangan setengah hati, jangan mendua hati, jangan seperempat hati. Alay tapahibul marohatta, laho mangiguton tuhatai, sianido, gabetaruli madihita, dame di tonga-tonga ninguluta. Tarjalohita madame na binuan nay, mardame sonang mahita di tonga ni bagasta, jala marlas ni roha mahita, dia ka ari ninguluton. Ala ni borhat mahita, mangihuto tuhatay, marhite-hite pangodjar ni roha parbagasan, na tubu di nguluta ganuk marsada-sada. Amen. Martang yang mahita. Debata Jehovah manami, muliate Tuhan di sudi, asido tolong ni roham. Naung takas di patongoko di tonga-tonga ni ngulu namion. Marhite holong na siyakoi di paluasodo pe kami totong mangulu huhut dikirim roham. Laho patuluson sa kapmu di tonga-tonga ni Portibion. Alani Tuhan pargugoy mahami laho mangihut toko.
Tugu-tugu mahami Tuhan, laho mangulahon sa luhut na parsuromi di tonga-tonga ning ulo nami. Asa sa luhut na hami Tuhan mamaritahon karajommu, ima inganan niya ka na porseya diho. Jala parguguan mo hami totong, asa tao hami Tuhan manuhok silang, ala ni Kristus, ala ni Tuhan, ala ni ho na husobba, jala na hupuji kami. Jala posdorohan nami Tuhan, pagomos panadaon nami maradopok ko, pagomos sa porsyon nami maradopok ko, asaboy, hutaluhok kami akan na humaliak kami na mga bati kami, laho pajupak kon ngulo nami, tuadopanmu na badiyay. Alani, totong mahamonako kami, laho manuhuk silang, di ngulo nami alani ko. Asa tung mardamisonak kami Tuhan, jala tubulas ni roha, di tonga-tonga ni ngulo nami, si ganupari. Mariteo parminggon nami o martangyak kami tuadopanmu na badiyay. Totong matukako na mga ramoti kami, sa luhut na ruas ni Kuriami, sa luhut na naporseya diho. Asa daw siya nakamara, daw siya ragam ni parsakiton. Hakipaso do gogo na siya ko'y matotong. Lekonom mo di bagasan ngulo nami. Asa tao kami Tuhan madala niya karyari ni ngulo na pinasakami. Margogo kami mangula kaulon nami. Tarlumobilaw mamuji pasangapok ko. Alani, manang dia penaw parsitahami di tonga-tonga ni ngulo namyon. Di bagasan na siniroham Tuhan patulus may. Asa tung jumpa kami las ni roha. Nang dia kana manguduti ulaw nami kami diari marsugot. Tuak kaulaw na maragam na umnilehom ito kami. Borhati mahami. Asa tung margogo kami. Jala markatauhon laho mangula ak kaulaw nami be. Asima roham di kami Tuhan. Jalo matangi ang ilik-ilik na husobaw kami. Holan magasahon guarnianakmu. Tuhan Yesus Kristus, martangyak kami tuadopamu. Amin. Di bagasan las ni roha tapasahat ma peliata 2A dohot B marede mahita. Yesus, ihop tonoku
Jongjong may tasaluho na. Rohaku tu Tuhan Yesus, seruku di Tuhan Yesus, tolongku do Tuhan Yesus, Yahweh Tetangga koma pilihan nata papungon martang yang mahita. Ale di bata manami na di banua gijang. Horo haroroan ni saluhut sidew lehon na dinggan. Dot na solibasa na moliutus. Upasat hami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti asa uparasya kami pilihanon. Patibulkon harajon muritonga-tonga ni kuriam dokot di portibion. Buhay marohan nami maritihite todim. Asalam utadahami godang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok maulihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasalani deho. Aliyama namin na di banwa gijang, sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajaonmu, sa saut malomo ni roham di bano tungaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu kami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tuto di munabi. Sian hami saluhut na parhalado ni uriat taha KBP Sutoyo. Suang songoni na makubasi parmingguo di bagasan partikianon. Madok muliate tuhamu nama nami na nami dihita na pungu di bagas joroon. Suang songoni nang namadohoti parmingguanon mariti live streaming. Ditabay tuhat tamalas ni roha dihita, ditabay tuhat tamakapasu-pasuna, hata parpudi hupasat tami, horas marihita sa luhuk na. Horas